Kabar zamai. Yang video payang man karon kana no phone kane ka logi thangman tam masano nagena ta. Miko nai negere kecak ro ja chocolate flavor ja. Hello guys, bahai tong bai kha khaino jata kaham tang na hinam kaham no motamoti asuk dine pore 3 station video khlai tongo hingke tini ne siming saring sing blog star khai tongo tini khe video ro khaya balo ko kor sana rang liya nei mehen phulma nana thoka comment ke sari han bsai fuleri mani bo fuleri mani sajake monai doctor yang Guys, gan asuk dini video payang man karon kana no phone kane gan mobile. Gan ai. Tingza gan bai video phaliang ka tinen sung del video phaisinai. Tin mi ekhanan sung del video phaisinai. Kasi aega video. Ang mobile narang mai tam ke an bsai onek no bora ka ham. Mobile to ham leke jayega. Kabar zamai. Hingga sungtini bazar thana bazar thangai tam bayana ro paisa to share khana nai to ran video pula se pathai jora hingke te sab ani video no khatang sa comment ke sari ang pura ek mas hai video khlai jagya ke nai to ran video no tini pula se pathai jora karan phai thong ke te sin nog bu change khajak nai da re tao ngi seng yang godras tu fika gara chukki misma kolok thuzak cái yang khai tới có ở khát ở ní chúng tôi tu sub rồi bỏ ra này rồi bây giờ bara thằng bữa talang man tu ra ya cái yang ở đó cái yang bữa common nó có mani chứ đại mà xin đi mà nó càng khai tới giá có hay cái nó cũng cái tập cái mani rồi thì khai này giá rồi bác thằng này karan bố phải thong đó cái sắc tin bao thằng này bao thằng tam bay này tôi đi nó làm video nó tam sao mà sao đấy Kya hai batong. Guys, no virus khaiman. Khai pana kokre. Sung big besai si. Tam saram so sare, jona virus khaine rang na. Ba tha. Tam saram so sare. कुछ भी नहीं बोलेगा मंग सब सही अंक सोना जब रूस खाई प्रमने चैनल ग्रो नहीं खाई जी तब वह अब अंतर ना के नाइ तो नहीं ना रान वीडियो ना तीने तंगे ताबू उनके संग बाजार थाना आवा गया का नाइ रेटिंग पे क्या के ताबू से बाजार थांगने ताम पाया नाइ तो ना रान वीडियो पुलिस से पठे जरा मुई रोक पाई नहीं ना के ते लगी थांगमान ताम मसाला नहीं ना ता आलू काई जंग नहीं ना ता को जगह सा आलू काई रूस Ansalan tong na kaya alo bahay chingo sa kay ko. Asas tong hay pa na alo. Sa kansi mo asas lang kaya. Paangan niya nga ribak lai to. May sing jorawo hingga kaya pura no negeri robotong ko kerai mani pura. Asas dene pore dene bazar thangai to hosa. Bazar mata ke pura khushi je kono ya puri rong ni jam par su na za ko khao ta ka ma suka ke bazar shopai kan kana tabo ke poilang ice cream chai na ganai bazar phai ice cream chai aba ungwe mano haida ke yang ke misti ro ke gana o kirtan bo soli tongo tini bazar ke के बाजार बार खना से लास है पन आ ते खला फाइजा गला तिनि से बाजार बार हिंके बतिनि फाइका गबे किसा नाइ थाका कर खेसरी रग बागै दंगो है पन आं दुसाया के yang माने चाहे तो आं हजम खाइमिया साव याकoi याके तब जाय कीर्तन किसा नाइ याकoi पानीपुरी दुकान नु खांगे बा ते साया तंगनाय हाइदि बना के फासो के अब पानीपुरी सिम जानाय माने से दही फुसका दंग छांगे बा लकै चाहता बक्सा बरक तो नर पानीपुरी दाहिन ना फुसका हिन कमन के सारी के o jaga bahage jan doi fuska sanami ko naine gere kecak ro ja chocolate flavor ja emne ke thogo motamoti no
hingke bono skang chari naikhe hingke bo thogoni sound ba hingke emni khe asuk nangnungya manui rok chari jagya do ang haifano tini hingke bazar o phaya balok suka hingke ba haini bagwi je sanmano bono machakha hingke bihi kaisa chuchungno chariya khe tei sabno charina hai diba na chariya tongo hmya abo chariya phano chang segi segi chao hingke sani phano chanai hingke chawi paikha hingke no tabuk nogo thanani swkang hingke ice cream chawi nasinai tabuk ice cream chatui chatui nogo thansinai bazaro thangui tamo paikha abo norok no phunuk gana ang hingke tabuk hingke jotono good morning mo hingke next day ni si mane taini dino phungo ang naidi tamo ta maisia swkango swkang obo hingke takhum bwtui hingke yang obo tamo jani bung mali ang pink colour yango obo kaju badam rok akrut rok hingka khe obo tei tamo ang bungmaya khajur rok tongo oro hingke ang tosa chai mia obo hairo haifano masa o tamo hingke omo hai chaya hingka khe sapung pura selenai asuk khe je selenai pura bwchanani mai chana pondose muchung yang thang hingke tabo obo chanai obo do ang asuk tholo thokjakya haifano kisafan je chai mia haifano tamo khainai bana bwsago thui rok bo kwrwi hingke machanai no bwli omo hai jora o omo hai chaya hingka khe bahai kengnai ba obo chakha naidi pura buara kwchak kwchak ong thangbai o thokya haifano tamo nai video rok khlai puro kisa kisa masa o hingke naitongni norani video no tini chana bo nango chaya hingka khe borok no bahai diba na bwsago thui bo kwrwi hingke omo hairok chana nango hingke waisa fano chajaya do haibano first time chai tongo hingke bo nang emni mobile rok khe nugo buino chamani nugo pura kothok kothok khe chama nugo hingke toktai hingke pura ani favorite no ro sai mano ani agini video rogo joto jani video naitongnai rok hingke oro sai mano ang daily mai chakha toktai masa o saisung tongphuru hingke chwng tamoni bagui bara tongliya bara paikha barani oro paikha teisa nogo nora bo naina muchungkha khe comment khe sadi ang next video o nongno sawano kaju badam rok chawi kismis rok chawi ako pai se phung aikha khe omo hai chakha hingke ta mane sapung no kisa bwsak rok aram wngwi tongo chaya hingke asuk baksa borok chaya phano kuno wngya joto borok to chaya haifano angkhe jephru chimung obo cha tamo hingke ani bwsago tiksa change faima haima tongjago tamo hingke ang muktui rok phaiya asuk mane bwsak rok selei wngwi tongo ta hingke mo hingke chung sonography khaina thangboro paidumani si hingke o packet ni je khajur tongya 40 taka packet hingke khe obo hingke no mane pura aro teisa chini rok dalokjak hingke ba haini bagwi chakha khe belai sugar rok ongo haini bagwi obo hai paitukha omo hai tumani onai hamu obo hingke je buphangni kumun kwtui omo hai nongo ta tei mani alada misti wngya hingke obo bo paitukha obo hingke mix paimani se wngka khe yang o hingke mix paimani joto mano taro hingke yang o hingke obo hingke naidi kismis paitomani pura 1 kg paituphaikha haphano ang to kismis to asuk chai mia hingke tabo hingke obo hairok chawi ako paiui nai mane bwchawi maimi rok songchinai bisna rok to thebui paikha swkango no bwchai mwkhang khorang suya swkang bisna rok to thebui paijak iko naidi yang obo hingke chana bagwi nai tei kisa bisna o ri tonkha hingke yang o hingke tabuk ang nok rojak khe phungo hingke oro hingke photo ri tonkha ani chwla agee o je ani bwsai bo training khaiborok photo bujakmani hingke obo bo thebui tonkha hingke khe yang o khaito tabuk risi tongo risi oro ni laptop subrata chung bara thangboro twlangma tujak liya hingke tabuk hingke mairok chapa ko pai nai diporo basi song rok homani watermelon chana nai tongo hingke tabuk to borok mas manthok liya bolai haifano bong nogo cherrai rok chana muchungjak hingke dara paituo ta hingke taklai hingke dakti ni thaisukma chanai bubar berui tongbai khe naikhe di mane taklai buisuk phaiya chana thaisukma chasinai hingke tini ni video o chwnglangsnai noro bai next video o malai nai।